Sebenarnya ada satu lagi, tapi ini saya bawain nih yang udah merah nih, kelap-kelap merah kayak gini. Hey. Oke teman-teman, jadi saya udah nyampe ya salah satu gubuk yang dimana gubuk ini tuh mempunyai cerita-cerita mistis lah. Jadi ya nanti kita cerita-cerita lagi ya. Kita mau masak dulu. Di sini saya mau bikin air biasa, air panas. Di sini ada mie, ini sama ada bumbu-bumbu tambahannya ya. Dan airnya itu lagi dimasak dulu. Jadi kita mau beres-beres dulu. Ini ada daun bawang ya, daun bawang, ada cabai,
Oke, tuh lihat ya, udah jadi, udah dikasih sambal juga ya, sabrang ya, cabe biar agak pedas-pedasnya juga, ada daun bawang juga. Oke, gak usah lama-lama ya, kita langsung makan aja. Seperti biasa buat teman-teman, siapkan makanannya, siapkan cemilannya untuk menemani malam ini. Oke kan. Wih, mantep nih, kerasa ya pedasnya, kerasa. Di belakang ada suara, di belakang ada suara. Hei, sama nih. Jelas banget ya. Oke, lanjut makan dulu aja ya. Udah, biarin dulu. Makan dulu aja dulu. Tadi pas lagi makan ya, itu ada suara yang cukup kencang banget teman-teman. Tapi arahnya itu kayak di belakang sini ya. Lagi makan grup, nggak tahu kayak ada sesuatu yang ngelempar. Dan sebenarnya sebelum ada yang ngelempar itu ya, kayak di atas ya, di sebelah sana, itu tadi saya mencium aroma yang nggak enak, bau-bau yang aneh gitu kan, bau yang aneh dan cukup menyengat. Dan bener aja nggak lama tiba-tiba di belakang ini bunyi kenceng banget. Oke, jadi nggak salah ya, saya datang ke salah satu gubuk, dimana di gubuk ini kalau setiap malam ini nggak ada yang nginep teman-teman. Kalau siang ya ada orang-orang yang ada di sini, tapi kalau misalkan udah malam, dari
jam 5 lebih lah, itu udah nggak ada orang, sepi pokoknya, ditinggalin semua, sepi. Karena mereka tuh takut dengan apa ya namanya, cerita-cerita tragis waktu dulu ataupun apa ya, karena sering juga orang yang melihat ya sosok aneh dan mengerikan yang berada di kawasan ini. Tadi juga barusan yang tadi ya, saya curiganya yang tadi, yang suara itu. Hei, tuh kan, ada suara. Aneh ya, suaranya juga aneh ya. Hei, kenapa kawasan ini tuh menjadi angker teman-teman? Karena dulunya ini kan hutan. Ini sebenarnya pembukaan lahan ya yang ada di dalam hutan. Jadi warga-warga atau masyarakat itu membuka ada suara juga barusan. Jadi dulunya ini warga sekitar sini tuh apa ya namanya, masuk ke hutan untuk membuat lahan. Jadi pohon-pohon semuanya ditebas, termasuk pohon angker ya kemungkinan. Jadi ya ini seperti ini kawasannya. Banyak juga sosok-sosok. Eh, oke. Jadi saking banyaknya suara-suara ya teman-teman, saya akan coba nekat untuk explore sebentar, lihat-lihat ya. Tadi tuh banyak suaranya ya di atas sampai di belakang sana. Tapi kalian coba lihat tuh. Ini kebun angker ya yang ada di dalam hutan, di atas bukit lah. Jadi di bawahnya itu ada jalan raya, terus ada pemukiman. Jadi ya di situ teman-teman pemukimannya. Oke. Halo, assalamualaikum. Siapa tadi ya? Yang bunyi, yang ganggu. Hei. Jadi ini ditanami jagung ya teman-teman. Halo. Permisi, Neng. Siapa ya? Kalau dirasa-rasa ini kok kayak ada yang nangis, cewek ya.
Baunya ini cukup menyengat loh. Sebenarnya ini saya ngikutin bau ya, bau-bau aneh nih. Saya ngikutin bau aneh. Halo, assalamualaikum. Siapapun itu. Hei, Allahu Akbar. Hei, gelap ya baterainya tuh. Kalau kerasan ini gak bisa ya, gelap tuh. Padahal tuh nyala senternya, tapi nggak ada, nggak kelihatan ya, gelap, aneh loh. Hey, jadi sini tuh ada sungai ya, sungai kecil teman-teman, ada sungai kecil. Aduh, baterainya mati. Barusan baterainya mati sendiri loh. Tuh. Nah, baterainya mati sendiri nih. Saya salah bawa ya. Sebenarnya ada satu lagi, tapi ini saya bawanya nih yang udah merah nih. Kelap-kelap merah kayak gini. Hey. Jadi terdengar suara motor juga ya di bawah bukit ini. Jadi kan ini di atas bukit, di bawah itu ada jalan. Tapi jarang juga orang yang lewat, apalagi kalau udah malam. Ih, Allahu Akbar. Mati terus nih, mati terus. Coba kalian perhatikan ya. Gak saya pencet-pencet ini, asli nih mati sendiri. Oh. Kayak ada sesuatu. Bagian atas. Allah Akbar, sebelahnya. Udah panas dingin juga ya. Nih, tangan, kaki udah panas dingin banget loh. Mati lagi. Oke lah, kali ini baterainya mati terus ya teman-teman. Nggak tahu ini, nggak tahu kenapa mati terus nih. Tapi ini padahal masih terang. Biasanya kalau baterainya udah mau habis atau lowbat ya ini udah ngedrop, masihnya ngeblur gitu kan, gak terlalu terang. Ini masih terang tuh. Oke lah, ke gubuk lagi ya, takut mati jauh gitu kan. Astagfirullahaladzim. Ini saya keringatan, panas dingin ya teman-teman tuh, panas dingin. Tadi yang tadi explore ke sebelah sana, yang itu dekat sungai, itu saya merasakan energi yang berbeda tuh. Di situ saya merasakan energi yang aneh gitu kan. Dan ini tiba-tiba nih leher di sini ya, sekitar sini nih, kerasa dingin banget ya, aneh gitu kan. Tapi kok kayak ada suara lonceng ya, kayak ada suara lonceng nih dari jauh. Kayak suara kuda ya.